Este cheesecake de melocotón encarna el verano en cada capa. Cremosidad, fruta y base crujiente. Templamos queso crema con azúcar hasta que quede sedoso. Luego incorporamos puré de melocotón y una pizca de jugo de limón para resaltar su frescura. Vertemos esa mezcla sobre una base de galleta dorada y compacta y alisamos la superficie. Cubrimos con trozos de melocotón jugoso y elegimos un acabado brillante para destacar ese color cálido. Lo llevamos al frío hasta que esté firme. Al cortar se revela un interior suave y frutal que se derrite en la boca. Si querés la receta completa con medidas exactas y más postres de temporada, visita el link en mi perfil ahora y sígueme porque lo mejor llega cada semana.